Incwadi kaHoseya, isahluko sesi-5, iyafundeka. Kuveni oku babingeleli, nibaze iindlebe, nina ndlu kaSirayeli, nani ndlu yokumkani, bekani iindlebe ngokuba uze kuni umgwebhe. Kuba nisuke naba ngumgibe eMizpa, naba ngumnatha othwatyulwayo phezu kweThabhori. Bangxokile ukonakalisa ekunqaxeni kwabo, ke ndiyintethiso kubo bonke bephela. Mna ndiyamazi uEfrayimi noSirayeli, akagushiwe kum. Ngokuba uwenyuzile ngoku, wena Efrayimi, uSirayeli uzenze inqambi. Izenzo zabo azivumi ukuba babuyele kuThixo wabo, kuba umoya wobuheni ukubo, abamazi uYehova. Iqhayiya likaSirayeli liyangqina ebusweni bakhe. Bokhubeka uSirayeli noEfrayimi ngobugwenxa babo, wokhubeka nabo kwanoYuda. Bayakuya kumfuna uYehova, benempahla yabo emfutshane kwaneenkomo zabo, bangamfumani. Urhoxile kubo. Bangeniza kuYehova, kuba bazele oonyana bangengabo. Ngoku ke ukuthwaswa kwenyanga kuyabahla, kunye nezahlulo zabo zomhlaba. Vuthelani izigodlo eGibhea nexilongo eRama. Mhlabeleni eThabhevani, nithi, emveni kwakho Benjamini kuya kuba senkangala, kwelakwaEfrayimi ngemini yokohlwaya. Ezizweni zakwaSirayeli ndisazisile isimakade sesibetho. Abathetheli bakwaYuda basuke baba ngabashenxisi bomda. Ngoko ke ndophalaza phezu kwabo ubushushu bam njengamanzi. UEfrayimi uyacudiswa, uyavikivekwa ngumgwebhe, kuba usuke wavuma ukulandela umthetho wabo. Mna ndinjengenundu kwaEfrayimi, ndinjengombungu kwindlu kwaYuda. Xa wasibonayo uEfrayimi isifo sakhe, uYuda walibona inxeba lakhe. UEfrayimi usuke waya eAsiriya, wathumela kukumkani uYaribhi. Akabanako ukumphilisa, akabanako ukumnceda kwinxeba lakhe, ngokuba ndinjengengonyama kwaEfrayimi, ndinjengengonyama entsha kwaYuda. Mna ndiyaqwenga ndim ke, ndithimbe, kungabikho uhlangulayo.